Tuam, tos kuv os. Ua, ntshai tag npaum li no lawm ces cia hlawv lub tiaj nqeeb no xwb lauj. Tub Tuam, tos kuv os. Tub Tuam, tos kuv thiab os. Tub Tuam, tos kuv hais koj tso. Ua, cas tseem tuaj txog ntawd lawm thiab os. Ua, zaum no ces dhia tiag lawm xwb lauj. Tub Tuam, tos kuv thiab os. Tub Tuam, tos kuv os. Ua, ntshai tag npaum li no lawm ces cia hlawv lub tiaj nqeeb no xwb lauj. Tub Tuam, tos kuv os. Tub Tuam, koj siab phem ua luaj koj tseem hlawv toj thiab. Tub Tuam, cas koj yuav siab phem ua luaj, koj tseem hlawv toj thaiv kuv kev thiab os. Koj twb cog lus ruaj lus khov, tsis tag li ntawd los koj twb nrog kuv pw ib hmo lawm, yog koj tsis hais ib lo lus meej lus tseeb rau kuv mas kuv yeej tsis tso koj tseg kiag li nawb. Zaum no es hlawv lub niag tiaj nqeeb tod lawm, xyov dej ntshiab zoo li cas li lawm. Txawm zoo li cas los tsuas kuv khiav dim xwb lauj. Tub Tuam, cas koj yuav siab phem luaj li rau kuv? Zaum no hluav taws twb tuag tas lawm ces kuv yuav lawv koj qab tuaj seb koj yuav hais li cas rau kuv. Tub Tuam, tos kuv thiab os. Tub Tuam, tos kuv thiab os. Zaum no ces dhia tiag lawm xwb lauj. Tub Tuam, tos kuv hais koj tso. Ua cas tseem caum tuaj txog ntawd lawm thiab, yuav ua li cas? Ntshe yuav muab yav niag cav no tshem kiag tso. Tub Tuam, cas koj siab phem ua luaj, koj tsis tos kuv os? Dej Ntshiab, koj tsis txhob tu siab rau kuv, koj thiab kuv wb tsis yog tib neeg ib yam lawm, wb yuav nyob tsis tau ua ke os. Yog koj muaj dab tsi no koj mam los ntaus dab ntub npau suav rau kuv xwb os. Koj zoo li ko lawm ces tiam no txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los kuv yuav coj koj nrog kuv mus tsis tau lawm os Dej Ntshiab. Tiam no kuv yeej hlub koj heev li os Dej Ntshiab, cia kuv mam nco koj mus tag ib sim neej os. Wb txoj kev nkauj nraug sib hlub yav tas dhau los ces cia muab tso rau ntawm tus dej no es koj tsis txhob tu siab rau kuv lawm nawb. Tub Tuam, cas koj yuav siab phem ua luaj li os? Koj twb cog lus rau kuv lawm hais tias yuav tsis muaj hnub koj yuav khiav kuv mus kiag li no ne. Cas hnub no koj ho tso kuv tseg os Tub Tuam? Koj siab phem diam os, kuv yeej tsis tso koj tseg kiag li. Saib tsis taus kuv kiag li, es kuv twb los ntsib koj lawm ces koj coj kuv nrog koj mus nawb. Me ntxhais Dej Ntshiab, koj nrog kuv mus los yeej tau kawg os, tiam sis tseem tshuav me Tub Tuam tuaj nyob tim wb tsev, nws quaj quaj heev li os me ntxhais. Es koj rov qab mus hais nws ib los tso nawb, kom nws mus tsev es koj mam li lawv kuv qab los me ntxhais. Yog koj tsis ua li ntawd ntshe me Tub Tuam yuav nyob tim wb lub tsev tid tos koj ntev heev li nawb me ntxhais Dej Ntshiab. Es koj cia li rov qab mus hais nws ib los tso nawb mog. Txawm phem thiab zoo los neb twb yog nkauj nraug sib hlub os. Tub Tuam, cas koj yuav siab phem rau kuv ua luaj li os? Yog kuv paub hais tias koj dag kuv xwb ces kuv yeej tsis los ntsib koj li lawm os Tub Tuam. Cas koj siab yuav dub ua luaj li? Koj lam dag kuv xwb, koj yeej tsis hlub kuv tiag puas yog? Tub Tuam, wb txoj kev hlub yav tag dhau los es nws txawm yuav tsis muaj nqis dab tsi li lawm los? Cas koj nim yuav ntshai kuv ua luaj es koj nim yuav ua txuj ua ci thaiv kuv? Es koj puas paub hais tias kuv los ntsib koj zaum no ces yog zaum kawg lawm xwb os Tub Tuam, yuav tsis muaj ntxiv li lawm os. Me ntxhais Dej Ntshiab, koj yuav caum luag ua tus dab tsi os? Kuv yog tswv dej tswv av ntawm no, kuv hais qhia rau koj paub hais tias koj tsis yog neeg yaj ceeb lawm, kuv tsis pom zoo rau koj hla tus dej no mus ua ib yam tsis zoo rau ib tug twg. Yog koj muaj lus khuam siab dab tsi, xav qhib ncauj qhib lus hais qhia rau ib leej tug twg ces koj mam mus ntaus dab ntub npau suav xwb nawb. Kuv yog tswv dej tswv av xwb ces kuv qhia li no rau koj paub xwb os. Koj cia li rov qab mus lawm koj chaw nyob chaw pw, yog koj muaj dab tsi no koj mam los ntaus dab ntub npau suav xwb nawb me ntxhais. Koj niam, ob peb hnub no es tsis pom koj niag tub los tsev li, nws mus qhov twg lawm tiag? Koj txiv, kuv los kuj tsis paub li thiab os, xyov me tub Tuam mus rau qhov twg lawm os. Koj los ob peb hnub no es koj ua dog ua dig, koj twb tsis pab mus nrhiav kuv tus me tub kiag li os. Ho kuv los nyuaj nyuaj siab es twb tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg li thiab os koj txiv. Kav liam los mas pog laus, kuv twb nyuaj siab tsis txawj tag los nej tseem nrhiav teeb meem ua luaj thiab ces xij os. Yog xav ua neeg nyob ces nyias tswj nyias txoj sia nyob, yog xav tuag ces nyias tuag nyias mus xwb los as. Kuv niam, tij laug los txog ntawd lawm os. Tij laug Tuam, koj mus dab tsi los cas koj yuav sab ua luaj li os? Me nyuam dab tsi ces yuav tsis txim txiaj ua luaj li, koj yuav tsis noj tsis haus los cas yuav tsis los pab npaj rau hauv lub vaj lub tsev li os? Hnub no koj tseem paub hais tias koj yuav los tsev thiab los? Me tub Tuam, koj mus dab tsi lawm es cas koj yuav mus ntev luaj tau ob peb hnub no na? Me tub Tuam, ua li cas rau koj lawm os? Ua, yog ua li cas rau koj los me tub Tuam, cas koj ho ntog ntawm no? Niag neeg tsis txim txiaj tsis mloog lus li ko, tseem paub hais tias yuav los tuag hauv lub tsev no thiab. Pom xeeb tsis mloog niam mloog txiv lus lawm ces mus ntsaub qab zeb qab ca xwb las, tseem yuav paub hais tias muaj vaj muaj tsev thiab. Me tub Tuam, ua li cas rau koj lawm os? Koj puas hnov kuv hu koj na? Yog leej twg ua li cas rau koj es koj yuav sab tag npaum li no me tub? Txawj Nkhaus, nrawm nroos los coj kuv tus me tub Tuam mus pw hauv txaj os, cas nws yuav sab luaj li os? Tsis lam yuav sab npaum li cas li os, lam ua txuj kom yus swb xwb os tej me nyuam no na. Txawj Nkhaus, zoo nkaus li me tub Tuam sab sab li es tag kis no yog koj kam no ces koj mus saib ib tug yaig rau nws os. Hau yog pog laus, nim ua cas na, khiav mus nkaum tau ob peb hnub no es tshaib plab es nws thiaj li ntog xwb los mas. Tej niag me nyuam tsis txim txiaj li ntawd ces cia kom sab thiab nws thiaj li paub os. Kuv twb xav tias ntshe mus tuag rau qab zeb qab ca lawm no ua cas tseem paub hais tias kuv yog niam yog txiv es ho yuav rov qab los tsev thiab no. Yog hais tias koj hlub hlub ces koj mus saib rau nws xwb, kuv li kuv tsis mus. Ob, Txawj Nkhaus, txawm koj tsis kam mus saib yaig los ua tib zoo hais los mas, me tub Tuam yeej yog wb yug na. Txawm phem thiab zoo los twb yog koj tub thiab ne, ua li cas koj yuav hais lus phem ua luaj li os? Koj twb yeej paub zoo lawm hais tias tsov muab kwv toog tom tuag kiag lawm, ho tsov tseem los hem kuv tus me tub Tuam neb thiab, tsam nws poob plig lawm es koj cia li mus saib yaig xwb los mas. Hau yog yog, tej niag ko ces tsis muaj qab laij dab tsi li os. Tam sim no ces nyiaj txiag los tsis muaj, ho qaib npua los tsis muaj ib tug hlo li ces kuv tsis mus saib saib li os. Txom nyem li txom nyem, mov noj los twb yuav tag thiab, kuv li kuv tsis mus saib os. Yog koj hlub hlub ces koj kav tsij mus saib rau nws los mas. Ib, koj niam, kwv toog txog ntawm qhov rooj ntawd. Kuv niam, yog ua li cas rau kuv txiv, kuv txiv yuav ua cuag li ntawd rau kuv li os? Txawj Nkhaus, cas koj yuav hais dag luaj li os? Kuv tus me Maiv Choo xwb ne, nim yog kwv toog qhov twg na? Koj niam, kuv pom kiag yog kwv toog, tab sis ua cas ploj ntais na ho yog me Maiv Choo xwb os. Txawj Nkhaus, cas ib ntus no kuv saib koj es cia li ua tus niag neeg feeb tsis tshua meej lawm es yog ua cas lawm os? Yus yog neeg laus lawm, ua dab tsi los ua zoo saib ua zoo hais me, ua li cas yuav ua dog ua dig li koj li os Txawj Nkhaus? Puas yog hais tias kwv toog neb tseem tshuav tej yam teeb meem uas neb qhia kuv tsis tag, kwv toog thiaj li los ua rau koj pom tas li na koj txiv? Koj niam, teeb meem ces tsis muaj li os, tsuas muaj li kuv qhia rau nej paub ntawd xwb os. Tsis txhob noog ntau ntau tsam ncauj ntau tau kua haus os koj niam. Txawj Nkhaus, tos li kuv ho nug koj los ntu no kuv saib koj yeej txawv heev li lawm os. Zoo nkaus li koj yeej feeb tsis tshua meej li lawm na Txawj Nkhaus. Yog hais tias tseem muaj tej yam teeb meem dab tsi ces koj kav tsij qhia rau kuv es kuv ho yuav mus nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj saib koj, koj txiv. Ho yog yog koj niam, tsis muaj qab laij os, tej teeb meem no ces dhau ces cia dhau mus lawm, tsis txhob muab coj los hais hais kuv laj laj mloog li os. Ab, Dej Ntshiab, kuv paub hais tias los txog vaj txog tsev es kuv yuav nyuaj siab tag npaum li no ces cia kuv nrog koj nyob xwb os. Koj twb yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws, ua cas kuv nim yuav ntshai koj ua luaj li os? Kuv muab xav zoo lawm, qhov uas kuv ntshai koj no yeej tsis tsim nyog kiag li os. Yog lam zoo li txoj kev uas kuv mus tau ces cia koj coj kuv nrog koj mus kiag xwb es thiaj tsis nyuaj kuv siab os Dej Ntshiab. Cas yuav chim siab tag npaum li no tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg ib los li os. Ho txiv ntxawm Toog, kuv yeej tsis paub qhov tseeb xyov koj tuag koj li cas li thiab os. Xyov yog li cas txhua yam teeb meem kuv yeej tsis paub qhov tseeb kiag li os txiv ntxawm Toog. Koj thiaj yog tus pom tus paub txhua tsav txhua yam, yog vim li cas koj ho tsis los ua dab ntub npau suav los hais qhia rau kuv ib los kiag li os txiv ntxawm Toog? Txawj Nkhaus, txawm li cas los ntshe koj yuav tau mus nrhiav ib tug yaig saib kuv tus me tub Tuam nawb. Pog laus, kuv hais tag npaum li no koj tseem tsis nkag siab thiab los? Kuv tsis mus, yog koj yuav mus ces koj mus koj. Kuv niam thiab kuv txiv, neb tsis txhob sib sib ceg, kuv yeej tsis mob qhov twg, tsuas yog kuv tsis tshua xis neej xwb os. Tsis tham yuav mus saib xyab saib yaig dab tsi li os kuv niam. Ua, me tub Tuam, ua li cas rau koj lawm os? Koj twb tsis tau muaj zog, koj sawv los ua dab tsi os? Me tub Tuam, me tub Tuam, koj puas hnov? Cas yuav pos huab tag npaum li no, lub niag qab tsuas tod zoo li lub thaum ub kuv txiv peb tuaj ev nyiaj sub los sav. No tag npaum li no es leej twg tseem tuaj zaum tod thiab ne? Ub, yog txiv ntxawm Toog sav, nws tuaj nyob dab tsi ntawd ne? Txiv ntxawm Toog, koj tuaj nyob dab tsi ntawm no, yog ua cas koj ho quaj? Txiv ntxawm Toog, koj tuaj nyob dab tsi ntawm no? Tej niag qab tsuas no txias zias li no xwb, tsis tau luag kiag li los wb mus tsev os. Me tub Tuam, zaum no ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau. Kuv yeej tsis xav nyob ntawm lub niag qab tsuas no kiag li os, tiam sis kuv tsis pom qab mus tsev lawm es kuv thiaj li lam nyob xwb os me tub Tuam. Txiv ntxawm Toog, yog koj tsis pom qab mus tsev lawm no cia kuv mam coj koj mus, thiab yog ua li cas koj lub ntsej muag ho to tag li ko? Me tub Tuam, txawm koj yuav coj kuv mus los kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm os. Kuv hais qhia rau koj paub tias txhua yam teeb meem uas tshwm sim no vim yog koj txiv yog tus kom kuv ua es thiaj li muaj teeb meem loj tag npaum li no. Kuv yeej tsis xav tua niam tais Pov Kuam kiag li, tiam sis koj txiv yuam qees kom tua xwb os. Thaum uas kuv muab niam tais Pov Kuam tua tuag lawm, yawm txiv Pov Kuam thiaj li los coj kuv los nyob niam tais Pov Kuam lub txhoj es niam tais Pov Kuam thiaj tau kev mus thawj thiab lawm os. Vim yog kuv yog tus txo niam tais Pov Kuam txoj sia os me tub. Kuv hais qhia rau koj paub hais tias txhua yam teeb meem no vim yog koj txiv yog tus kom kuv ua nkaus xwb nawb. Luag hais tias yog kuv coj tsis tau koj txiv los tu plaub tu ntug ces kuv yuav tsis tau kev mus thawj thiab thiab no me tub Tuam. Kuv hais qhia rau koj paub hais tias kuv yuav tau mus coj koj txiv los nrog kuv tu plaub tu ntug kom tiav es kuv thiaj li tau kev mus thawj thiab os. Ho hais txog ntawm me ntxhais Dej Ntshiab ces kuv yeej tsis tau tua nws li nawb, tiam sis nws kuj tuaj nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm thiab os me Tub Tuam. Tiam sis me ntxhais Dej Ntshiab tsis muaj kev txhaum dab tsi ces nws tsuas nyob puv ib tsug 13 hnub xwb ces nws yuav mus lawm os. Es yog koj ho xav nrog me ntxhais Dej Ntshiab txuas lus no koj tig lawm sab tom ko, nws nyob sab tom koj nrab qaum os. Dej Ntshiab, cas koj ho nyob ntawm ko thiab os? Tub Tuam, yog ua li cas koj ho tuaj ntawm no ua dab tsi os? Dej Ntshiab, cas kuv yuav nco koj ua luaj li es koj tuaj nyob dab tsi ntawm no? Tsov los quaj ze tag npaum li no es txiv ntxawm Toog neb ho nyob dab tsi ntawm no, los peb cia li mus tsev os. Tub Tuam, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsev tsis tau lawm os. Txawm wb yuav sib hlub sib nco npaum li cas los koj thiab kuv wb yuav mus ua ke tsis tau lawm os Tub Tuam. Kuv tsuas qhia rau koj paub hais tias kuv tsuas nyob ntxiv li ib tsug 13 hnub xwb, dhau qhov ntawd ces kuv yuav mus kuv lawm os Tub Tuam. Es koj ua ib siab tsis txhob nco kuv lawm nawb mog. Tub Tuam, kuv yeej paub hais tias koj niaj hnub quaj, niaj hnub seev txog kuv li os. Yog koj ua li no ces kuv yuav tsis kaj siab li nawb Tub Tuam. Es yog hais tias koj rov qab mus txog vaj txog tsev, ces koj tsis txhob quaj, tsis txhob seev, tsis txhob hu kuv ntxiv lawm nawb mog, es kuv thiaj li yuav kaj siab os Tub Tuam. Dej Ntshiab, koj tsis txhob hais li ko, koj puas paub hais tias mob kuv siab heev li os. Koj cia li nrog kuv mus tsev nawb, txawm muaj thiab pluag los kuv yuav hlub koj mus ib sim os Dej Ntshiab. Txij no tod ces kuv yuav tsis khiav koj thiab kuv yuav tsis pub koj lub kua muag puv ntxiv lawm os. Tub Tuam, txawm yuav mob siab npaum li cas los zaum no ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm nawb. Es koj mus txog vaj txog tsev no ces koj ua ib siab tsis txhob quaj tsis txhob hu kuv lawm nawb los? Tsis tau no Dej Ntshiab, koj tsis txhob quaj lawm os, txawm li cas los kuv yuav tsum coj koj nrog kuv mus xwb thiaj li yuav tau. Dej Ntshiab, koj mus rau qhov twg los Dej Ntshiab? Dej Ntshiab, koj mus rau qhov twg los Dej Ntshiab? Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, Dej Ntshiab. Ab, txhua tsav txhua yam no txawm yog kuv npau suav lawm xwb tiag los? Dej Ntshiab, koj twb mus nrog kuv txiv ntxawm nyob ua ke tiag lawm los dag? Cas yuav chim kuv siab tag npaum li no es kuv yuav ua cas ua neeg nyob? Dej Ntshiab, lam zoo li txoj kev uas koj coj tau kuv mus no koj coj kuv nrog koj mus, vim hais tias tsis muaj koj lawm kuv yuav tsis paub ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Me tub Tuam, koj hnov lawm los? Koj puas tshaib plab es koj puas noj mov? Yog koj noj no ces kuv mam li daus rau koj noj, kuv twb ua tau ib qho kua dis cia rau ntawd lawm os. Kuv niam, kuv tsis xav noj, ib chim yog kuv tshaib plab no kuv mam li hais koj daus dua. Me tub Tuam, nag hmo tsaus ntuj koj los txog ib hmo, rau hnub no ib tav su lawm koj twb tsis tau noj mov li es cia kuv daus mov rau koj noj los mas. Yog koj mob qhov twg tiag es koj yuav sab ua luaj li os? Seb koj mob qhov twg no ces qhia rau koj niam os. Kuv niam, kuv tsis mob qhov twg os, tsuas yog kuv qaug qaug zog xwb es muaj hauj lwm dab tsi koj kav tsij mus ua tsis txhob txhawj kuv os. Me tub Tuam, yog li ces ib chim koj tshaib plab no koj hu kuv es kuv mam li daus kua dis rau koj noj. Ua li ntawd kuv niam, ib chim yog kuv tshaib plab no kuv mam li hu koj. Dej Ntshiab, yog kuv tuag tau ces cia kuv tuag es kuv nrog koj mus xwb os, txawm kuv nyob los tsis zoo dab tsi ntxiv lawm. Tiam no es kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg os Dej Ntshiab? Kab Yeeb, wb tuaj tos Dej Ntshiab zaum no, kuv xav hais tias kuv tsis qhia koj no, tab sis koj tsis paub dab tsi li ces kuv hais li cas koj ua li ntawd nawb. Zaum no phauj Ntsuab los tsis nyob lawm, yog koj xav tau poj niam ces ib chim tsaus ntuj koj cia li nce chaw nrog Dej Ntshiab pw xwb los mas. Tij laug, yog ua li ko no nws puas yog ib qho zoo mas? Vim hais tias txiv kom wb tuaj coj Dej Ntshiab rov qab xwb, twb tsis tau kom wb tuaj yuav ne. Tsam ib pliag kuv ua li ko tag Dej Ntshiab tsis kam nrog wb mus lawm ne, yuav ua li cas na tij laug? Kab Yeeb, yog koj xav tau poj niam ces yuav li kuv hais xwb, lub sij hawm no ces zoo rau wb lawm ntag. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias Dej Ntshiab yeej yuav tsis nyiam koj, tiam sis yog koj tseem cia mus txog tom zos lawm thiab ces koj yeej yuav tsis tau poj niam yuav li ntag hos. Koj yeej paub zoo lawm hais tias ib tug neeg zoo nkauj li Dej Ntshiab yog tseem mus txog tom zos lawm thiab ces hluas nraug kawg tham ces thaum ntawd koj yuav tsis tau poj niam yuav ntag. Tij laug Koob Haum, yog kuv ua li ko no tsam ib pliag Dej Ntshiab tsis kam, Dej Ntshiab ho muab kuv ntaus no yuav ua li cas? Kab Yeeb, yog koj ruam npaum li ko lawm ces tsis tas yuav poj niam li os, es cia Dej Ntshiab ua kuv niam yau xwb os. Khuv xim hais tias kuv muaj poj niam ua ntej lawm xwb na. Yog ib chim koj tseem tsis muaj peev xwm thiab ces cia Dej Ntshiab ua kuv niam yau lawm xwb, koj tsis tas yuav li ntag na. Tij laug Koob Haum, yog koj kom kuv ua li ntawd no wb mus txog tsev yog txiv cem no koj lav os. Ua li ntawd kiag los mas kuv tus me kwv ruam, yog ib chim Dej Ntshiab tseem tsis kam es yog muaj teeb meem no kuv mam li ua tus lav os. Kuv yeej tsis ntshai kiag li os, phauj Ntsuab los twb tuag lawm, tshuav nws ib leeg xwb nws yuav ua tau li cas rau kuv? Nws txawm yuav kam thiab tsis kam los muab nws mos ntho kiag xwb hos. Ho yog zaum no koj tseem tsis muaj peev xwm thiab ces Dej Ntshiab ua koj niam tij yau kiag lawm xwb hos. Ua li ntawd los mas tij laug Koob Haum, yog kuv tsis muaj peev xwm no kuv mam cia koj nrog Dej Ntshiab pw es cia Dej Ntshiab ua koj tus niam yau. Kab Yeeb, kuv tsuas hais koj li ntawd xwb mus. Kab Yeeb, cas koj yuav txawj mus ruam tag npaum li ko thiab lauj? Koj ces ho muab tag dhau li lawm es laus tag li ko los thiaj li tsis tau poj niam yuav li los mas. Kuv niam tuag lawm, nej twb tsis hlub kuv, kuv thiaj tuag li no lawm. Zaum no mas koj tseem khav diam thiab koj yuav pom ntag lauj. Kab Yeeb, Dej Ntshiab nyob pem qhov rooj pem os. Tij laug Koob Haum thiab tij laug Kab Yeeb, neb tuaj los? Wb tuaj Dej Ntshiab. Dej Ntshiab, wb tuaj. Tij laug Koob Haum thiab tij laug Kab Yeeb, neb tuaj lawm ces nqa neb ob lub hnab mus cia hauv tsev os. Ua li ntawd Dej Ntshiab. Ua li ntawd tus muam Dej Ntshiab. Zaum no tsis muaj neeg mas neb yuav pom xwb ntag lauj.